Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сывлӑха сиплемелли ҫуртсем. Фельдшерпа акушер пункчӗсем кӑҫал чылай районта уҫӑлмалла. Яш-кӗрӗм аслӑ ҫула тухать. Паян Чӑваш Енри 5 районти шкулсенче юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Кино курма пурте хавас. Кинофестиваль хӑйӗн алӑкне Ҫӗнӗ Шупашкарта та уҫрӗ. Ҫынсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси, тавралӑха хӑтлӑрах тӑвасси, коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне ҫӗнетесси. Ҫӗршывра ӗҫе кӗртекен наци проекчӗсенчен пӗри шӑпах ҫакӑ. Чӑваш Енре вӑл еплерех пурнӑҫланнине паян правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнӗ ҫурт-йӗр калӑпӑшне ӳстермелле. Строительсен ӗҫ хӑвӑртлӑхне пысӑклатма ҫӗнӗ меслетсем пулӑшмалла. Хваттерсен хакӗ вара ҫынсене тивӗҫтерме пултармалла. Ҫапла тусан банксем ипотека процентне те чакарма хатӗр. Чӑваш Енри строительство министрӗ Анатолий Гришенко пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 672 пин тӑваткал метр ҫурт ҫӗклемелле. Кун валли пур май та пур. Ҫӗклесе пӗтермен ҫуртсенчи ӗҫе вӗҫлеме те тимлӗх уйӑраҫҫӗ министерствӑра. Кӑҫал ӗҫсем вӑраха тӑсӑлнӑ икӗ ҫуртра ҫынсене хваттер уҫҫи парасшӑн. Ку тӗлӗшпе прокуратура ӗҫченӗсене те явӑҫтарма тӳр килнӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленес ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ министрсем. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене авӑнӑн 15-мӗшӗччен юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Анчах та коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн вӑхӑтра тӳлеменнине пула йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев парӑмҫӑсемпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва прокуратурӑпа тачӑ ҫыхӑнса татса пама сӗнчӗ. Правительство ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – пурӑнмалӑх чи пӗчӗк укҫа-тенкӗ виҫине палӑртасси. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Лариса Арсентьева каланӑ тӑрӑх, халӗ вӑл 9189 тенкӗпе танлашать. Унчченхи кӑтартуран 500 тенкӗ яхӑн пысӑкрах. Республикӑра пахча ҫимӗҫпе ҫӗрулми хакӗ хӑпарнӑ. Ҫавӑн пекех культура тытӑмӗнче транспорт тата коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн тӳлес хаксем ӳснӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин тата Китай Республикин ертӳҫи Си Цзиньпин тунӑ килӗшӳпе кӑҫал икӗ ҫӗршыв хутшӑнӑвӗсем пур енӗпе те ҫӗнелмелле. Патшалӑхсем кӑна мар, уйрӑм регионсем те ҫыхӑнусене вӑйлатаҫҫӗ. Экономикӑра та, вӗренӳре те, культурӑра та. Кӗҫнерникун Шупашкарта Атӑлпа Янцзы пӗрлӗхӗн черетлӗ канашлӑвӗ пулать. Паян вара Чӑваш Ене Китай ҫыннисен ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Ӑна Китай Халӑх Республикин Патшалӑх Канашӗн пайташӗ Ван Юн ертсе пырать. Ҫакнашкал пысӑк йышпа виҫҫӗмӗш хут пухӑнаҫҫӗ Атӑлпа Янцзы пӗрлешӗве хутшӑнакансем. Анлӑ ларӑва Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров ертсе пырӗ. Канашлӑва ҫавӑн пекех Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен ертӳҫисем килсе ҫитмелле. Китай делегацийӗ кӑҫал нихҫанхинчен те пысӑкрах. Унта Янцзы юханшыв таврашӗнчи хуласемпе провинцисен пуҫлӑхӗсем те кӗреҫҫӗ. Вӗсем Атӑлҫири регионсемпе пӗрле ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӳсем алӑ пусас тӗллевлӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарта ҫавӑн пекех икӗ ҫӗршыври аслӑ шкулсен Атӑлпа Янцзы форумӗ ӗҫлет. Республикӑра сывлӑх сыхлав тытӑмне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗрремӗш пулӑшу паракан сыватмӑшсен пурлӑх никӗсне пуянлатассипе вара Чӑваш Ен Раҫҫейри ытти нумай тӑрӑхран малта тӑрать. Ҫулсерен васкавлӑ пулӑшу машинин паркӗ пуянланать. Фельдшерпа акушер пункчӗсем те йышланаҫҫӗ. Кӑҫал тата 10 ытла районта ҫӗнӗ ҫурт уҫӑлмалла. Республикӑра кӑҫал ҫӗкленекен фельдшерпа акушер пункчӗсене хута яма хыснара 110 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Паян хаклашу тапхӑрӗ пырать. Ӗҫсене кам пурнӑҫлассине палӑртаҫҫӗ. 528 фельдшерская акушер пунктран 179-мӗшне эпир ҫӗнетме пултартӑмӑр. Кӑҫал тепӗр 26 ҫӗнететпӗр. Ҫӗнӗрен ҫӗкленес киввисем вырӑнне ҫӗннисем пулаҫҫӗ. Улатӑр районӗнчи Ичикс ялӗнчи модульлӗ ҫурта хӑпартма пуҫланӑ та. Кунта фельдшерпа акушер пункчӗ ҫӗртме уйӑхӗнче республика кунӗ умӗн уҫӑлмалла. Ҫавӑн пекех Вӑрмар, Тӑвай, Елчӗк, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар тата Вӑрнар районӗсенче кӑҫал икшер ҫурт ҫӗкленмелле. Канаш районӗнче ҫак кӑтарту икӗ хут пысӑкрах. Тӑватӑ ял халӑхӗ ку ырлӑха туйӗҫ. Йӗпреҫ, Куславкка тата ытти районсенче пӗрер ялта ҫӗнӗ ФАП пулӗ. Вӗсен пурин те авӑн уйӑхӗнче халӑха йышӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Атӑл леш енче Йӑлӑмра 25 гектар вӑрман ҫунма пуҫланӑ. Ӑна сӳнтерме вӑрман хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем, синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекенсем, ҫывӑхра пурӑнакансем кӗске вӑхӑтра ҫитнӗ. Телее, ку чӑн пулнӑ инкек мар. Ҫулсеренех иртекен вӗрентӗвӗн пӗр пайӗ кӑна. Ӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май ҫынсем вӑрманалла туртӑнаҫҫӗ. Час-часах вара асӑрханулӑх пирки манаҫҫӗ. Ҫапла сценарипе килӗшӳллӗн ирхи 11 сехетре вӑрман хуҫалӑхне Йӑлӑмра пушар тухни пирки хыпарланӑ. Ятарлӑ транспорт кӗске вӑхӑтра инкек пулнӑ вырӑна ҫитрӗ. Пӗр пушар машинине сахалтан та 3 тонна шыв кӗрет. Унпа пӗр гектар ҫинче алхасакан ҫулӑмпа кӗрешме пулать. Унсӑр пуҫне пӗчӗкрех автомашинӑсем те хутшӑнаҫҫӗ ку ӗҫе. Шыв пӗтсен пирӗн пур ҫывӑхра водоемсем, ҫавӑнтан шыв илетпӗр. Ӑҫта пирӗн кӗме йывӑртарах и мотопомпӑпа заправить потому что удобно вӑл, машина лартма пулать. Ҫулӑм ҫав тери хӑвӑрт сарӑлнине кура юнашар кану ҫурчӗсем вырнаҫнине шута илсе пушар хуралне кӑна мар ҫӑлавҫӑсене те чӗнсе илчӗҫ. Хӗрлӗ автанпа кӗрешнӗ ҫӗре ҫывӑх ялсенче пурӑнакансем те, дружинниксем те хутшӑнчӗҫ. Вӑрманта тухнӑ пушар пирки пире пожарнӑй службӑн ӗҫченӗсем пӗлтерчӗҫ. Вара эпир нумай шутласа тӑмарӑмӑр, пулӑшма пыма шут тытрӑмӑр. Пушар хӑрушлӑхӗн 4-мӗшпе 5-мӗш тапхӑрӗнче вӑрманта кӑвайт чӗртме ҫеҫ мар, унта кӗрсе ҫӳреме те чараҫҫӗ ҫынсене. Ятарлӑ кану вырӑнсенче кӑна ҫулӑм кӑларма юрать. Ҫӳп-ҫап ҫунтармалла мар, пӗлтӗрхи типнӗ курӑка та чӗртсе яма юрамасть. Ҫапла хӑтланни вӑрманта ҫеҫ мар, ытти ҫӗрте те пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Тӗрлӗ служба ӗҫченӗсем пӗрле кар тӑрса ӗҫленӗрен пушара кӗске вӑхӑтра сӳнтерме пултарчӗҫ. Ҫак пушара сӳнтерме эпир хамӑрӑн 6 пожарнӑй машинӑна усӑ куртӑмӑр, 4 УАЗик машина, вӗсем пирӗн обычно инструментсем турттарса ҫӳреҫҫӗ, вӗсене усӑ куртӑмӑр. Ҫавӑн пекех трактор плугпа пӗрле чӗнсе илтӗмӗр, вӑл вӑхӑтра пушар йӗри-тавра сухаларӗ, пушара малалла кайма памарӗ. Вут-ҫулӑм хӑрушлӑхӗ тухсан чи кирли ҫухалса каймалла мар. Сӳнтерме вӑй ҫитереймесен тӑхтаса тӑмасӑр пӗрлехи ҫӑлав службине 112 номерлӗ телефонпа ҫыхӑнмалла. Ҫакна та аса илтерер. Пушар хӑрушлӑхӗн тапхӑрӗнче йӗркене пӑсакансене штраф тӳлеттереҫҫӗ. Ахаль ҫынсен 5 000 тенкӗ пулсан пӗрлешӳсен 20 000 кӑларса хумалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Юлашки вӑхӑтра тӗрлӗ хулари суту-илӳ ҫурчӗсенче е организаци предприятисенче сирпӗнекен хатӗр вырнаҫни ҫинчен суя пӗлтерӳсем час-часах пулчӗҫ. Усал хыпар Шупашкар ҫыннисене те пӗрре мар шарт сиктерчӗ. Террористсене кӑна мар, ултавҫӑсене те уголовлӑ майпа ҫирӗп явап тыттараҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтупа Куславкка районӗнче семинар йӗркелерӗҫ. Семинар канашлу виҫӗ лапамра иртрӗ. Вӗсене республикӑн антитеррор комиссийӗн аппарачӗн хастарӗсем, влаҫ тата тӗн ҫыннисем ертсе пычӗҫ. Саккунпа явап тыттарас ыйтусене районти культура ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Иккӗмӗш шкулта вара ял тӑрӑхӗсен администрацийӗсен ҫамрӑксемпе ӑнлантару мероприятийӗсем йӗркелемелли ҫинчен калаҫрӗҫ. Канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май республикӑри тӗрлӗ халӑх ҫыннисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине, расна тӗнпе пурӑнакансен туслӑхне ырӑ витӗм кӳрекен пулӑмсем ытларах йӗркелемеллине палӑртрӗҫ. Росгварди тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те регионти тӑнӑҫлӑхшӑн яваплӑ. Хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерсе пырас тӗллевпе вӗсем тӑтӑшах вӗрентӳ йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче йывӑрлӑхран хӑраман хастарсем Ҫӗрпӳ районӗнче тӗл пулчӗҫ. СОБР ОМОН боецӗсем яланах ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмпа, чӑтӑмлӑхпа, хӑюлӑхпа, пӗр шухӑшлӑ пулнипе тата пӗр-пӗрне пулӑшма хатӗррипе палӑрса тӑнӑ паян та ҫапла. Йывӑрлӑхсенчен хӑраманскерсем ҫӗр ҫинче ҫеҫ мар, сывлӑшра та пурнӑҫлаҫҫӗ хӑйсен тивӗҫне. Вертолетран вара парашютсӑр та анма пултараҫҫӗ. Йӗркелӗхе, общество хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтернӗ чухне те, терроризмпа тата экстремизмпа кӗрешнӗ вӑхӑтра та, пӗлтерӗшлӗ объектсене сыхланӑ самантра та темле лару-тӑру та пулать вӗсен яваплӑ ӗҫӗнче. Сӑртлӑ-туллӑ вырӑнсенче вара уйрӑмах кирлӗ хӑнӑху ку. Паян Чӑваш Енри 5 районти шкулсенче юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗччен республикӑри ытти вӗренӳ ҫуртӗнче ӑс пухнӑ яш-кӗрӗм те шкулпа сывпуллашӗ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Покровски шкулӗнче 30 ытла ачашӑн уйрӑлу шӑнкӑравӗ пулчӗ. Ирех класра хӗвӗшӳ. Пӗрисем ҫӳҫ ҫивӗтлеҫҫӗ, теприсем пӗчӗк шӑнкӑравӗсене ҫакаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшсем вара шкул вӗренсе пӗтернине кӑтартакан хӑйӑва ҫӗлеҫҫӗ. Никам та ахаль тӑмасть, пурте уява хатӗрленеҫҫӗ. Шкул ятне ҫӳле ҫӗклекенсем 11-мӗш класра та нумаййӑн. Вӗсемшӗн ҫак кун пушшех те ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Пӑлхануллӑ та савӑнӑҫлӑ самантра ашшӗ-амӑшӗ те юнашарах. Паян пирӗн ачасем шкул пӗтереҫҫӗ, ку ман вӑл 3-мӗш ача. Ҫавах та питӗ пӑлхануллӑ кун. Вӗсен пурнӑҫӗ малалла мӗнле пуласси хӑйсенчен килет. Хӑйсем мӗнле малалла экзамен сдавать туса, мӗнле результат пулсан, малалла вӗренсе, ӑҫта вӗренсе кӗресси пысӑк шухӑш. Мӗнле вырнаҫса вӗренсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑрасси пире питӗ пӑлхантарать. Шанатпӑр, пурнӑҫра ҫухалса каймасть. Ку вӗренӳ ҫулӗнче палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе тата тав ҫырӑвӗсемпе чысласан пӗрремӗш класра вӗренекенсем сӑмах илчӗҫ. Чтобы мы могли гордиться, с вами довелось учиться. Пӗрремӗш хут хушма кӑларма, анне сӑмаха ҫырма хӑнӑхтаракансем, тӗрлӗ предметпа ӑс паракансем, вӗренсе тухса кайичченех юнашар пулнӑ класс ертӳҫи ячӗпе юрӑ хыҫҫӑн юрӑ янӑрарӗ. Паллах, пурнӑҫ парнеленӗ ашшӗ-амӑшне те манса хӑвармарӗҫ вӗренекенсем. Аслӑ классем шкулти юлашки вальса ташланине пурте тӑвӑллӑн алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ. Ҫак таранччен 11-мӗшсемшӗн 25 пин те 12 хутчен шӑнкӑрав янӑранӑ. Паянхи, юлашки, пурин чунне те хурлантарчӗ. Пӗрремӗш класран лайӑх паллӑсемпе вӗренсе тухнӑ Дарья Корсакова, Виктория Федорова, Валерия Матвеева алла шӑнкӑрав тытсан 11-мӗш класри Иван Иванов, Иван Кириллов, Никита Малышев пек вӗренме тӗв турӗҫ. Ахальтен мар, каччӑсем экзаменсене лайӑх паллӑсемпе тытсан ылтӑн медальлӗ пулмалла. Ӗмӗчӗсем те вӗсен пысӑк. Эпӗ Санкт-Петербургри университета вӗренме кӗресшӗн. Манӑн пилот пулас килет. Ну, ман ӗмӗт архитектор пулас. Мӗншӗн тесен кашни ҫын хӑйӗн пурнӑҫӗнче хӑйӗн хыҫҫӑн пулас поколенисем мӗн те пулин хӑвармалла пулать. Эпӗ юрист пуласшӑн, мӗншӗн тесен вӑл питӗ явап професси. Мӗншӗн тесен пӗр йӑнӑш ҫыннӑн пурнӑҫне тӗпрен улӑштарма пултарать. Ҫӗньял Покровски шкулӗнче вӗрентекенсем вара вӗсене шанаҫҫӗ. Каччӑсем шкул ҫунатти айӗнчен вӗҫсе тухакансем экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытса ҫак тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсем пекех ҫӳлелле каясса ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль хӑйӗн алӑкне Ҫӗнӗ Шупашкарта та уҫрӗ. Химик культура ҫурчӗ пӗрремӗш куракансене йышӑнчӗ. Кунта Алексей Вахрушевӑн «Книга моря» тата Борис Грачевский режиссерӑн «Тантрическая симфония» фильмӗсене кӑтартрӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкара каҫ сӗмӗ ҫапнӑ. Халӑх васкамасӑр уҫӑлса ҫӳрет. Кино курма кӑмӑллакансем вара Химик культура ҫуртне васкаҫҫӗ. Кунта Борис Грачевскипе тӗлпулу иртет. Нумайӑшӗ Борис Грачевские ача-пӑча тематикипе ӳкерекен режиссерпа продюсер, Ералаш йӗркелӳҫӗ пек пӗлет пулӗ. Анчах та вӑл аслӑ ӳсӗмри ҫынсем валли те кинофильмсем ӳкернӗ. Вӗсенчен пӗрне «Между нот» или «Тантрическая симфония» ятлӑскере кинофестиваль программине кӗртнӗ. Фильмри ӗҫ-пуҫ вӑтам ҫулсенчи Кирилл Краснин композитор пирки пырать. Симфони музыкин тӗнчипе паллӑ авторӗ шӑв-шава юратмасть, хула ҫывӑхӗнчи шӑп вырӑнта пурӑнать. Ҫакӑ ӑна музыка ҫырма пулӑшать. Анчах та пӗррехинче шӑпа ӑна 18 ҫулхи чупкӑн хӗрпе паллаштарать. Композитор пурнӑҫӗ пуҫхӗрлӗ ҫаврӑнса каять. Кинозала килнисен шутӗнче Франци актерӗ Биби Насири те пулчӗ. Вӑл пирӗн пултарулӑх ушкӑнне хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмӗпе паллаштарчӗ. Ку фестиваль пӗчӗккисен шутне кӗрет. Пысӑк фестивальсем нумай. Анчах та Шупашкарта фестивале аван йӗркеленӗ. Питӗ лайӑх фильмсем кӑтартаҫҫӗ. Мана вырӑс хушаматсене калама йывӑртарах пулин те «Бумер», «Браткино» фильмсен режиссерӗсене унта вылякансене эпӗ лайӑх пӗлетӗп. Вӗсене пурте хаклаҫҫӗ. Шел пулин те хӑшӗ-пӗри паянхи кун ҫук. Эпир паян республика Пуҫлӑхӗпе Атӑл ҫыранӗнче пултӑмӑр. Хама тинӗс хӗрринчи пекех туйрӑм. Хула та, регион та питӗ илемлӗ. Шупашкар кинофестивалӗ эрнекун вӗҫленет. Унччен курмалли, тӗлӗнмелли нумай пулӗ-ха. Кино уявӗ тӗп хулара кӑна мар, районсенчи культура керменӗсенче те пырать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Бахтияр Велиев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.